sob ke welcome kuri ase. Video tu sai na jarur like share kole apna family, friends khan logote bi share kuri dibi. Etu la video like kuri dibi aru jodi channel e bola para ahi ase kole subscribe kuri na rakhibole request kuri ase. Bola ase, etu la opor te moi apni ke jagale bi koi dishe, BSI Dimapur, Bible Society of India, Dimapur Auxiliary khan para bi jagale warning dishe. Tahan la naam lui kena Church of Almighty God kunu dule Chinese cult ase. Jisu dule Chinese laga maiki laga form te para dunia te ahi jaise. Last day laga judgment kuribo, humanity ke judgment kuribo nimite koa laga. Etu khan dule Nagaland te ahi ja laga tu. Etu la opor te aru bi Nagaland Baptist Church Council, NBCC khan para tu bishi serious concern laga ekta tu koi ase. India te alag alag states te ahi ase, ahi kena ase ena khobor tu huni thakishe hoile bi etia tu actually moikhan Nagaland te ahi ja laga, tahan la thing tu hoile moikhan la Nagaland te jaba laga, etu la opor te concern la tu koa ase. NBCC laga General Secretary Reverend Doctor Zelhou Keyho para tu hoile tai la statement te koishe koa ase, Chinese cult etu khan para tu hoile schools aru church youth groups khan logote para ahibole koshish kuri ase na ase, etu khan ke istemal kurina aru tahan para tu hoile credible Christian organizations khan laga naam use kure koi. Kuntu jagale BSI Dimapur khan para koishe Bible Society of India la naam use kurina birai ase koina etu nishina laga naam jania jani thakila ena la naam use kurina ahi ena koa ase. Manu khan ke tahan laga biswas, tahan laga teachings tu hoile biswas kuri dibole phusla bole nimite ena koa ase. Aru kuntu hosa ase aru kuntu misha ase etu ke distinguish kuribole alag kuribole bishi digdar ase na ase. Etu khan tu hoile usually Bible te hosa laga ki ase, etu moikhan para kuntu Bible puri ase, etu khan laga hi lui kena apni khan ke tu hoile poila tu teach kuri ena ase. To moikhan biswas hoi jabo, hoi, same Bible la kotha ase, hosa hosa ena bhabibo. Hoile bi kide apni biswas hoi kena interest hoi jabo, tahan laga teachings ke aru tahan la biswas ke aste aste para tahan para ki apni ke shikabo mon jai ase, tahan laga ki belief ase, etu notun teachings tahan laga interest ke suit kura laga apni ke shikabole shuru hoi jai ena koa ase. Etu nimite council khan para tu hoile school authorities khan logote warning di ase, alert ekta di ase. Etu nishina group khan, students khan logote ahi kena tahan tu hoile counseling dia la naam te para, na hoile chapel, na hoile student community nimite kishim kishim camps khan ki ki organize kurina aha laga, etu khan tu hoile janibole nimite koi ase. Misha misha na jani kena etu entertain na kuribole koa ase. Aru state government khan para kuntu President of India Droupadi Murmu moikhan Nagaland te ahi ase, etu time te AHODs aru HODs khan logote tahan la station te thakibole nimite koa la opor te request kuri ase NBCC para tu ki tahan ke 150 years of Christianity kuntu moikhan celebrate kuribole ase, tate tahan bi attend kuribole paria laga ekta alternative ekta rasta tu hoile khuli dibi ena koa ase. Tahan para koa ase etu 150 years Christianity ola laga moikhan la state te celebrate kura tu hoile etu tu hoile the Ao Baptist Arogo Mungdang na hoile Ao community nimite hi na hoi, hoile bi sob Naga manu sob state nimite historic ekta ase. Etu nimite tate tu hoile sob manu blessing pai dibole nimite koa ase. Aru etu nishina by order state government khan para najai dibole, bon kuri dibole kura laga, etu laga tu hoile tahan para rasta khuli dibole koa ase. Aru request bi kurishe koa nishina jagale etu postpone kuribole nimite, hoile bi tahan postpone kuribo na, na etu time te hi ahibo, etia tak eku khobor nai. Government of Nagaland para tu hoile Nagaland In-Service Doctors Associations khan para kuntu agitation 28 of October para aru shuru kurishe, etu tu rukhi jabi na ase, aru committee khan para ki report dibo, etu ke rukhibi eneka koi ase. Etu khan tu hoile koa nishina moikhan Nagaland te government laga doctors khan para tahan laga sal tu hoile etu center para koa la hisab te para uthai dibole koa nishina sob laga department te, government te apni khan job kuri ase koile 60 years tate para apni pension pai jai, retired hoi jai. Hoile bi etu para extra kuribole tahan tu center para PM Modi para announce kuri dishe 62 years tak kuribole paribo na tahan tu. To etu uthai dibole nimite tahan bi alag state te kina kuri dishe manu khan aru center para ki koishe etu hisab te kuri dibo na mangi ase. To hoile moikhan laga state te to hoile tahan tu 62 years tak tu hoile clinical laga sector te re-employment kuribole nimite kuri dishe. Aru 65 years tak tu medical laga college khan te tahan etu service kuribole paribo karna same financial benefits tahan kina poisa faida pai thakishe, etu same faida tu hobo hoile bi etu khan te service kuribole pare laga kuri dishe. Hoile bi NIDA khan para tu hoile demand kuri ase tahan laga retirement age tu hoile eku condition nathaki na, criteria nathaki na 62 years tu uthai dibi, center para koa hisab te para koina tahan para etu demand kuri ase. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi para tu hoile koise koa ase, education tu hoile khali bookish laga knowledge hi nahoi na ase, yani kitab te kuntu puri kena knowledge pai etu hi nahoi ena koa ase. Tai para koa ase, bacha khan ke tu hoile primary laga standard tak tu hoile nijor laga mother tongue te para, nijor laga kotha te para shikabo lage ena ase, so that nijor laga culture aro tradition tu hoile tahan ke thik etu bujai dibo lage ena koa ase. Tai tu hoile alag alag districts moikhan laga state te visit kurina berai ase koi, aro Saturday jakale Avakung village under Meluri sub division Phek district te visit kurise koa ase, aro tate district laga officers, alag alag departments te para NGOs aro Pochury tribe laga host khan logote loina kotha kurise koa ase. Governor para tu hoile Jal Jeevan Mission kunu tu hoile kha laga pani apni laga ghor osor te pipe te para ani de, etu tu hoile kinaka implement kuri ase, kinaka kam kuri ase, etu laga opor te bi huda hudi kurise koa ase, aro rural housing schemes, rural electrification program, policy for farmers double income, education policies, etu khan tu hoile kina kina kam kuri ase, etu khan laga opor te bi tai para huda hudi kurise ena koa ase, aro officers khan logote koise koa ase, ki ki laga schemes khan tu hoile ase, etu tu hoile thik para kam kuribo nimite aro kun khan hosa para pabole hak ase, kheti kam kura manu khan alag alag etu deserving la beneficiaries khan logote punjai dibole nimite tai para koise koa ase. The Konga Students Union para tu hoile Department of School Education khan logote Government Primary School Konga te teachers short hua la tu hoile 15 days under te para thali dibole, ani dibole nimite koise koa ase. Nahole tahan para koa ase, democratic steps tu hoile tahan para lobo ena koa ase. Tahan para press release te koa ase, etu la school te 108 students khan thaki ase koi, hoile bi khali ekta teacher para hi run kuri ase ena koa ase. Aro etu laga school tu hoile department para 1984 te para recognize kuri dia laga ase ena koa ase. Aro SDEO Pungro para 2021 te panch jon students khan etu laga school te para outstanding performance kura laga, bishi bhal study te kura laga award bi dishe enaka tahan para tu koa ase. Tahan para tu hoile koa ase, village council, village education committee aro students union khan para age lui jabole eman koshish kuri ase ena koa ase. Hoile bi mon dukh laga tu hoile Department of School Education khan para tu hoile bishi rasta te para neglect kuri di ase ena koa ase. Etu GPS Konga tu hoile district headquarter Kiphire te para 250 kilometers dur ase ena koa ase. Aro Myanmar laga border osor te ase ena koa ase. Etu laga hi wajah ase na ki bishi dur te jana Myanmar laga osor te thakia para neglect kuri ase na ki ena tahan para tu koa ase. Tahan para tu hoile hudi ase, grassroot laga level khan tu hoile bhal quality education pabole tahan tu hak nai enaka tahan para tu hudi ase. Etu nimite KSU para tu hoile department khan logote koa ase, etu la matter opor te sabole nimite aro 15 days under te para kiman teacher tu hoile required ase, lagi ase etu la school te, etu tu hoile tahan para mangia nishina dibi ena koa ase, appoint kuri dibi ena koa ase, nahole tahan para democratic way para protest kuribo, nahole action tu lobo ena koa ase. Jakale Saturday te Tripura Youth Congress para tu hoile massive protest tu hoile luishe koa ase. Tahan la Chief Minister Manik Saha laga residence bahar te etu laga osor te jaina protest kurishe koa ase. Tahan la state te etu rape laga incidents khan tu hoile bishi report hoi ase ena koa ase. Tahan para koa ase, khali ja ek hapta te ekla para charta rape laga incidents khan tu hoile report hoishe ena koa ase. Etu nimite tahan para tu hoile etu la against te protest kuri ase. Etu law and order tu hoile maintain kuri dibo nimite. Chali bi moi apni ke koi dishe, ekta te MLA laga bacha tu hoile mili ase koina gang rape kura la te. Hoile bi police khan para etu evidence tu hoile chupai kena etu MLA bacha ke bachabole koshish kuri ase koina protest kuri thakishe. Hoile bi police khan para aro BJP para koishe etu tu hoile misha ase koina. To etu nishina laga alag alag incidents tahan laga state te hola la opor te protest kuri ase. Assam police khan para tu hoile jakale Karbi Anglong te para UP laga gari te para drugs tu hoile rupees 15 crore laga dam nishina buki kena atu hoile seize kurishe koa ase aro duijon manu ke bi arrest kurishe koa ase. Jakale Saturday te Democratic Republic of Congo nahole kunu short para Congo mate Africa la ekta country. Tate tu hoile M23 rebels khan para tu hoile ekta key town, bishi zarurat laga town ekta tu hoile tahan para capture kurishe, chini luishe ena koa ase. Tate bi etu rebels khan para tu hoile koa nishina tahan laga government logote loi kena fight kuri ase. Chairperson of Delhi Commission for Women Swati Maliwal para tu hoile Prime Minister Narendra Modi logote jakale ekta letter likhishe koa ase, aro tai para tu hoile demand kuri ase. Etu nishina rape laga conviction, galat kam kura maiki khan logote rape kuri dina kuntu jail te jai, etu khan ke eneka sal kamti kuri dila kuntu remission koi, nahole etu certain way te para tahan ke etu tahan phasi dibole thake la, nahole zindagi pura jail te thakibole thake laga, tahan ke sal kamti kurina chari di. Itu te strong laws anibole nimite, itu khan nahoi dibole nimite, itu khan hobole napare laga, rukhabole laga law tu le khatarnak laga, majbut laga anibi ena koa ase. Itu bar bi Bilkis Bano laga rapist khan tu le koa nishina chari dishe, sal kamti kuri dina. Itu khan sob tu le jail te thakibole lagi ase na. Tar para tu PM logote likhi ase. Chale Mumbai Pune laga expressway te ekta truck bishi gari dangor te tu le jui pura lagishe koa ase. Apni khan noksa te dikhibo ase. Pura gari tu cholai na phelaishe koa ase. Hoile bi kopal bhal, kun bi jagan banai na hoile mure na ena koa ase. Mizoram te bi chale tanker kunu tu le petrol bhuki thakishe, itu jui lagi na itu laga incident te para charjon manu murishe koa ase aro 10 jon manu jagan paishe koa ase. Itu jui lage piche te alag gari khan te bi jui lagishe koa ase. Ekta charta theng thakila taxi aro duita theng thakila taxi tu le damage kurishe koa ase, biya hoi jaishe koa ase. Tate para itu nishina eman manu murishe aro jagan paishe ena koa ase. Ekta study kura hisab te janibo parishe koa ase, ja 10 sal te India laga medical education cost tu le double hoishe koa ase. Alag countries khan dunia alag te tu le kamti hoi ase, hoile bi India te tu itu ja 10 sal te double hoishe koa ase. Ene MBBS khan puribole, doctor khan hobole, ki ki medical laga related te education loa laga, puria laga tu le bishi mehengai hua la tu koi ase. Commerce and Industry Minister Piyush Goyal para tu le koa ase, India tu le sob manu laga effort, sob manu para mili na kam kuria para tu le global economic power hobo ena koa ase, aro aha 25 years te para 10 ta guna grow hobo. India laga economy tu le uthibo, nahole dangor hobo eneka koi ase. Khobor ase koa ase, chale Saturday te South Korea laga capital Seoul te manu khan Halloween laga festivals celebrate kura te bishi ekta ghatna biya tu le hoishe koa ase. Tate at least 120 manu murishe koa ase aro 100 manu nishina jagan paishe eneka officials khan para koishe koa ase. Report alag alag te kunba te 50, 60 murishe eneka ahi ase, hoile bi itu yate moikhan dikhibole pari ase, CNN aro BBC la news tai jon para bi koa ase, iman manu murishe koina official para koishe koina. Iman manu murishe koa ase. Bishi manu tu le cardiac arrest khan, itu heart attack wala kuntu hoi, itu nishina khan hoishe na koa ase. Aro itu mare baji kura laga eneka manu khan bishi crowd te juja baji kura laga ena para murishe ena koa ase. Itu le bishi choto street, bishi choto rasta te manu khan eneka bishi manu juji kena ena ja laga, ena te manu khan thaka baji kurina ena crash kurina ena murai dia laga, chapai kena eneka kurina murai dia laga, ena khan para ase ena koa ase. Aji bhuju la khobor imana thaishe, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji tu le Sunday ase, apni sob manu karne bishi blessing wala Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi dia ase.